Yesus sebagai guru. Indung apang dang sanak seberataan. Ayo kita sama-sama mengenal guru nang paling ganal nang suah hidup. Nang ngarannya adalah Yesus. Mari kita mendengarkan kaset ini baik-baik sambil mengiringi gambar-gambarnya. Gambar 1. Yesus adalah guru kita nang paling ganal. Dalam gambar ini kita mailing Yesus lagi mengajar tentang Allah gasan orang banyak. Nang diajarakannya nang itu adalah satu-satunya Allah nang bujur, nang telah meulahkan kita seberataan. Allah itu sayang banar lawan kita seberataan. Tapi seberataan orang telah terpisah jauh di mata Allah. Karena seberataan orang telah berbuat dosain berbuat jahat. Yesus itu inya datang di mata Allah. Makanya menyatahu segala sesuatu mengenai Allah. Yesus mengajar orang banyak melalui kisah-kisah. Yesus mengajarkan kayak apa kita mengenal Allah. Kayak apa caranya kita kembali wan Allah nang bujur. Nah, indung apang dang sanak seberataan. Dengarkanlah kisah-kisah nang disampaikan di sini. Gambar 2. Dua buah rumah. Yesus mengisahkan mengenai dua buah rumah. Nang kawa kita ilingi di dalam gambar nang ini. Sebuting rumah dibangun di atas batu, sehingga pondasinya kuat banar. Ketika datang angin hujan badai nang daras, rumah nang itu kada hancur. Sebuting rumah lagi dibangun di atas karangan. Ketika angin hujan badai daras datang, maka rumah nang itu hancur. Kita kawa meilingi rumah nang itu rusak dan hanyut di bawah baah. Yesus bepadah bahwa orang nang pintar nang itu sama haja lawan orang nang maulah rumahnya di atas batu. Kita juga harus maulah kehidupan kita di atas pondasi nang kuat. Pondasi nang kuat gasan kehidupan kita adalah percaya dan taat lawan ajaran Tuhan Yesus. Mun kita taat wan ajaran Allah, maka hidup kita kadakawa dihancurkan oleh iblis. Bahkan setelah kita mati kena, kita juga akan tetap kuat walaupun ada banyak masalah dalam hidup kita. Gambar 3. Tarang harus keilingan. Dua orang nang ada di dalam gambar ini buhannya berisi lampu. Caikung orang sedang mengangkat lampunya ke atas, sehingga lampu nang itu kawa menerangi seberatan orang nang ada di dalam rumah nang itu. Caikung orang lagi menyembunyi lampunya di bawah gantang. Tentu saja lampu nang itu kata kawa memancarkan cahayanya, karena ditaruh di bawah gantang. Nang itu jua lawan Yesus. Yesus disambat tarang dunia. Karena Yesus menunjukkan jalan pulang ke sana Allah. Yesus mengajarkan supaya kita hendak menolong orang lain yang membutuhkan pertolongan. Amun kita menolong orang lain, Tuhan juga mengisahkan Yesus kesan bubuhannya juga. Buhannya juga kawa menemukan jalan menuju Allah. Karena itu kita harus menjadi terang kesan orang lain, yaitu melalui perbuatan wan cara hidup kita yang baik. Maka yang itu bisa menolong orang lain yang percaya wan Yesus. Jadi kita harus ilingakan terang yang itu ke setiap orang. Gambar keempat. Jangan membalas dendam. Ayo kita ilingi di gambar ini. Caikung tentara Romawi nang kejam inya lagi memukul orang Yahudi. Tentara ini juga telah mencuntan baju orang nang itu. Lalu nang apa nang harus diolah oleh orang Yahudi nang itu? Apakah inya harus balas dendam? Tuhan Yesus telah mengajarkan wan kita. Jangan membalas dendam wan orang nang sudah berbuat jahat wan kita. Amun orang menampiling pipi kita nang sebelah kanan, bariakanlah juga pipi kita nang sebelah kiwa. Menurut hukum atau aturan dunia nang ini, amun seseorang menyakiti orang lain, maka orang nang itu harus dihukum.
Hal ini memang bujur, tapi firman Allah bepada, hanya Tuhan haja nang kau menghakimi orang nang melakukan perbuatan jahat. Jadi bukan kita. Allah pasti akan menghukum semua orang nang berbuat jahat. Mungkin Allah hendak menghukum buahnya pada waktu buahnya masih hidup, tapi Allah juga hendak menghukum buahnya setelah buahnya mati di dalam neraka. Allah kada katuju mun kita berbalas dendam. Jadi kita harus menyerahkan sebaratan nang itu wan Allah. Biar inya nang menghukum bubuhannya nang baulah jahat. Gambar 5, berdoa. Dalam gambar nang ini ada dua orang sedang berdoa atau berpandir wan Allah. Satu orang berdiri di pinggir jalan sambil mengulang-ulang doanya. Inya hendak seberatan orang mengiringinya wan memujinya. Tapi orang nang ini adalah orang nang munafik. Allah kadahakun mendengarkan dua orang nangka ini. Yesus bepada, amun kita hendak berdoa, kita harus culup ke dalam kamar kita atau tempat nang tersembunyi. Cekung orang lagi, inya lagi berdoa di dalam kamarnya. Kada ada orang nang mailinginya. Hanya Allah aja nang tahu. Orang nang ini adalah orang nang rendah hati. Dan inya sungguh-sungguh waktu inya berpandir wan Allah. Allah mendengar in menjawab doa orang nangka ini. Di dalam doa kita seharusnya memuliakan Allah. Kita bisa minta wan Allah supaya kita diselamatkan tumatan dosa, tumatan iblis in kuasa nang jahat. Selain kita berdoa gesan keperluan kita seorang, kita juga harus berdoa gesan orang lain. Gambar 6. Orang jahat di antara anak-anak Allah. Nang ada di dalam gambar nang ini adalah orang-orang jahat. Buahnya lagi menanam banih ilalang di perumahan nang hanyar haja ditanami banih nang baik. Buahnya maulah hal nang itu, sebab buahnya adalah musuh tumatan orang nang beisi perumahan. Orang nang beisi perumahan nang itu kata kau mencabut halalang nang itu. Karena ngamun inya mencabutnya, maka tanaman nang baik juga umpat tercabut. Jadi inya harus menunggu sampai waktu mengatam. Hanya inya kau memisahkannya. Allah juga berbuat nang kaya orang nang beisi perumahan nang itu. Allah memang kada melarang iblis menaruh orang jahat di antara anak-anak Allah di dunia nang ini. Tetapi mun waktunya tiba kaina, Yesus akan datang. Yesus akan memisahkan iblis dan segala nang jahat nang itu. Tumatan orang nang percayain umpat Yesus. Iblis wan seberatan nang jahat nang itu akan dilempar ke dalam neraka. Yesus akan mengumpulkan seberatan orang nang percaya supaya kena kau berdiam lawan Allah di surga. Gambar 7. Anak-anak Allah. Suatu hari ada banyak orang membawa anak-anaknya wan Yesus. Buhannya hendak supaya Yesus menjamah anak-anak ning itu. Wan supaya inya berdoa gesan anak-anak ning itu. Murid-murid Yesus mencoba menyuruh anak-anak ning itu tulak. Tapi Yesus kan memberiakan murid-muridnya dan inya bepada, biarkan anak-anak itu datang lawan aku. Jangan menyariki buhannya. Karena kerajaan Allah bagi orang nang kaya buhannya. Imbah nang itu Yesus bepada pulang lawan murid-muridnya. Amun buah ni kam kada berubah, wan kada bersikap nang kaya anak-anak nang ini, buah nikam kada harapan masuk ke dalam kerajaan Allah. Orang nang merendahkan dirinya kaya anak-anak, inyalah nang taganal dalam kerajaan Allah. Tapi buahnya nang sombong, wan menganggap dirinya nang ganal, kada kawa menjadi pengikut Yesus nang baik. Gambar 8. Kambing nang hilang. Ayo kita ilingi dalam gambar nang ini. Yesus mengisahkan tentang kambing nang hilang. Ada seekong orang berisi kambing 100 ekong.
Tapi ada saikung tumatan kambing ning itu, tulak seorangan meninggalkan kakawanannya, wan akhirnya tersasat. Maka orang nang beisi kambing ning itu meninggalkan kambingnya nang 99 ikung di wadah nang aman. Mbah nang itu inya tulak mencari saikung kambing nang hilang nang itu. Imbah inya mendapat kambing nang hilang nang itu, inya sanang banar. Bahkan inya lebih sanang dapat domba nang hilang nang didapatnya nang itu daripada 99 ekor kambing nang kada hilang. Nang itu jua lawan Allah. Inya kada hakun seorang haja nang hilang karena inya mengikuti jalan iblis. Yesus disambat nang kaya gembala nang baik. Yesus datang kesan mencari wan menyelamatkan orang nang tersasat. Sama nang kaya ampun gembala tadi nang mencari kambingnya nang hilang. Bahkan Yesus rela memberikan nyawanya gasan menyelamatkan kita tumatan dosa, tumatan iblis wan jua tumatan hukuman neraka. Gambar 9. Mengampuni orang lain. Suatu hari seorang raja mengumpulkan seberataan hamba-hambanya. Lalu inya menemukan seorang hamba nang banyak beisi hutang kepadanya, sampai berjuta-juta rupiah. Tapi hamba nang itu kada kawa membayarnya pulang. Maka raja itu memerintahkan supaya hambanya wan keluarga-keluarganya supaya dijual menjadi budak, dan uangnya gasan membayar hutangnya. Tapi hamba nang itu memohon banar supaya raja memberi waktu wan inya gasan membayar hutangnya. Raja nang itu merasa kasihan mailing hamba nang itu. Maka raja mengampuninya wan menghapuskan seberataan hutangnya. Imbah hamba nang itu bulik, lalu nang apa nang terjadi? Pas di tengah jalan, hamba nang itu bertemuan lawan kawannya nang beisi hutang jua sedikit waninya, cuma beberapa ratus rupiah aja. Inya langsung menghadang wan mengacak kawannya nang itu, wan memaksainya membayar hutangnya. Imbah nang itu jua inya memasukkan kawannya ke dalam penjara karena kada kawa membayar hutangnya. Tapi hamba nang lain mailing kelakuan nang itu, lalu bubuhannya mengisahkan wan raja. Raja tadi menjadi sarik banar. Lalu inya menangkap wan memasukkan hamba nang itu ke dalam penjara untuk selawasnya. Allah memang mampuni segala dosa nang kita ulah, tapi kita juga harus mampuni seberatan orang nang bersalah wan kita. Gambar 10. Allah nang murah hati. Seorang nang beisi pehumaan mencari orang gasan begawi di perumahannya. Gasan upah buhannya begawi seharian penuh. Buhannya setuju dibayar masing-masing 1 duit perak. Imbah kamarian bubuhannya itu datang mainta upahnya. Tapi ilingilah nang terjadi. Orang nang penambayan diberi upah adalah orang nang hanyar haja begawi pada kalamari. Inya hanyar begawi sedikit haja, tapi inya menerima 1 duit perak jua gasan upahnya. Sama wan upah orang nang begawian seharian penuh. Orang nang kedua nang menerima upahnya adalah orang nang hanyar haja begawi setengah hari. Dan orang nang kehabisan menerima upahnya adalah orang nang sudah begawi 1 hari penuh. Buhannya berataan mendapat upah nang sama. Tapi orang nang begawi seharian penuh ning itu sarik, karena inya kada kawa mendapatkan upah nang tak banyak. Padahal orang nang beisi pehumaan itu telah membayar upah sesuai persetujuan bubuhannya jua. Yesus mengajarkan bahwa nang itu jua lawan Allah. Allah nang itu selalu adil, tapi Allah jua murah hatinya wan baik hati. Allah memberikan hidup nang kekal ke seberatan orang nang percaya waninya. Itu memang pemberian Allah nang kada kawa diusahakan oleh manusia seorang. Wan jua kada kawa didapat wan perbuatan kita nang baik. Gambar 11. Berjaga-jagalah. Yesus mengisahkan tentang 10 orang bebinian
nang lagi menunggu kehadiran mempelai laki-laki. 5 orang dari gadis nang itu adalah gadis nang pintar. 5 orang lagi adalah gadis nang bungul. Nang kawa kita ilingi dalam gambar nang ini. Pada waktu nang kadak sangka-sangka, pengantin laki-laki datang waktu tengah malam. Gadis-gadis nang pintar nang itu sudah siap menyambutnya. Karena buahnya juga berisi minyak nang banyak gasan keperluan buahnya. Sedangkan 5 gadis nang bungul, buahnya kehabisan minyak lampu buahnya. Maka buahnya harus tulak gasan menukar minyak. Wayah buahnya tulak itulah, maka pengantin laki-laki datang. Pintu langsung dikunci. Ketika gadis-gadis nang bungul nang itu babulik pulang, buahnya bakuriak, "Buka lawang gasan kami." Tetapi pengantin laki-laki nang itu menjawab, "Kada kawa, aku kada tahu lan bonigam." Wayah ini Yesus ada di surga. Tapi pada suatu waktu kena inya datang pulang ke dunia nang ini, yaitu pada waktu nang kada kawa kita duga-duga. Yesus hendak membawa seberatan orang nang percaya, nang sudah sedia supaya umpat bersama-sama lawan inya di surga. Jadi berjaga-jagalah menunggu kedatangan Yesus, karena kita kada tahu kapan waktunya Yesus datang. Gambar 12, hamba nang kada setia. Ada seorang kaya sangat dihormati, inya hendak tulak dalam waktu nang lawas. Tapi sebelum inya tulak, inya mengiau hamba-hambanya. Inya mempercayakan lawan bubuhannya duit gasan berusaha. Hamba nang penambayan diberi 5 duit. Inya langsung tulak berdagang, dapat untung 5 duit pulang. Hamba nang kedua diberi 2 mata duit. Inya juga mengusahakan duit nih itu. Inya mendapat ujungan 2 mata duit lagi gasan tuannya. Hamba nang ketiga diberi sebuting mata duit. Tapi hamba nang ini berbeda benar lawan yang lain. Inya menyembunyikan duit itu di dalam tanah. Padahal duit nang itu duit tuatnya nang mesti diusahakan kasan inya berusaha. Jadi inya kadada mendapat ujungan tumatan duit itu apang disembunyikannya. Pada waktu tuannya bulik, tuannya tadi mengiau hamba-hambanya lawan memberiakan hadiah lawan hamba-hambanya. Tapi hambanya nang menyembunyikan duit nang itu, inya disariki oleh tuannya apang pangoler. Tuannya itu lalu mengusir hamba nang itu keluar pada rumahnya. Dingsanak seberataan, nang kaya apa kita supaya siap menyambut kedatangan Isa Al-Masih. Isa Al-Masih ketujuh supaya kita setia begawi kasan inya sampai inya datang pulang. Isa Al-Masih ketujuh supaya kita mengasihi lawan menolongi orang lain. Awan membawa inya supaya percaya mengumpati Isa Al-Masih. Karena imbah waktu itu inya datang lagi, lalu Isa Al-Masih kan berucap lawan kita, "Bagus gawean ikam hambaku. Masuklah, lawan umpatlah, bersenang-senang lawan aku." Yesus sebagai penyembuh. Gambar 13, Yesus dibaptis. Dalam gambar nang ini kita mailing apa nang dilakukan Yesus sebelum inya mengajar. Orang nang bersama-sama lawan Yesus di sungai nang ini ngarannya Yohanes. Yohanes telah tahu bahwa suatu hari kena Yesus nang dari Allah ini itu akan datang. Karena itu Yohanes mengingatkan orang-orang Yahudi supaya buahnya bertobat berbalik tumatan hidup buahnya nang jahat. Siap gasan mumpati Tuhan Yesus. Orang nang percaya perkataan Yohanes nang ini, bubuhannya dibaptis lawan aing. Buahnya mengulahkan hal ini, gasan tanda bahwa buahnya hendak mengubah cara hidup buahnya dan mulai hidup menyukakan hati Tuhan. Tetapi Yesus datang jua lawan Yohanes. Padahal Yesus kada suah mengulahkan hal-hal nang kada baik. Gawiannya selalu berkenan lawan Allah.
Ketika Yohanes membaptis Yesus, ada suatu kejadian yang mengherankan. Tiba-tiba langit terbuka, wan roh Allah turun ke atas Yesus, menyerupai burung merpati. Imbah nang itu terdengarlah suara Allah tumatan sorga. Engkaulah anak nang kusayangi. Hal ini gasan memadahkan bahwa Yesuslah nang dari Allah nang itu. Mulai dari waktu itu Yesus banyak benar melakukan mujizat. Gasan memperlihatkan lawan orang nang banyak bahwa inya diutus tumatan Allah gasan menyelamatkan manusia. Gambar 14. Yesus memilih murid-muridnya. Yesus perlu orang lain juga gasan menolong inya dalam pelayanannya. Yesus hendak mengajar orang-orang nang itu mengenai Allah, supaya buahnya juga kau mengajarkan hal nang itu wan orang lain. Suatu hari, ketika Yesus lagi berjalan di tepi danau, inya mailing orang-orang lagi menangkap iwak. Ngaran buahnya adalah Petrus wan Andreas. Yesus bepadah lawan buahnya, "Ayo ikut aku, wan aku hendak mengajarkan buah nika menangkap orang." Buahnya pun segera meninggalkan lunta buahnya, lalu mengumpati Yesus. Imbah nang itu Yesus mengiau Yohanes wan Yakobus. Buahnya juga taat wan ikut Tuhan Yesus. Yesus memilih 12 orang gasan mengikuti inya, yang khusus dijadikan gasan menolong inya. Buahnya banyak juga mailing mujizat-mujizat yang diulah Yesus. Amun kita taat wan Yesus, wan umpat Yesus, kita juga kawa menjadi murid-murid Yesus nang baik. Gambar 15. Orang nang diwarasakan. Suatu hari ada orang nang berpenyakit kusta datang wan Yesus. Inya langsung bersujud di hadapan Yesus wan memohon, "Amun ikam hendak, ikam kawa mewarasakan aku." Orang nang lain merasa takutan para keloninya karena penyakit kustanya nang itu. Tetapi Yesus kasihan benar wan orang itu. Yesus mengulurkan tangannya menjamah inya, wan bapadah, "Aku hendak, maka jadilah engkau waras." Saat nang itu juga orang nang itu waras tumatan penyakitnya. Orang nang itu sanang banar, hampai inya mengisahkan kesebertaan orang. Indung apang dang sanak sebertaan, dosa nang itu adalah penyakit rohani gasan kita. Dosa membuat kita terbuang jauh tumatan Allah. Sama wan penyakit orang nang itu memisahkan inya tumatan orang lain. Tetapi mun kita datang wan Yesus, maka ia akan menyucikan kita dari segala dosa kita. Gambar 16. Orang lumpuh kawa berjalan. Suatu hari Yesus sedang mengajar orang nang banyak di dalam rumah Allah. Inya mengajarkan tentang Allah nang baik. Maka datanglah 4 orang yang memikul 1 orang datang kepada Yesus. Orang nang itu lumpuh tumatan lahirnya. Tapi karena orang banyak banar di rumah nang itu, buahnya kada kawa masuk ke dalam rumah. Karena itu, buahnya naik ke atas hatap, membuka hatap rumah. Di sini kita kawa mailing orang nang menurunkan orang lumpuh tumatan atap rumah, pas di hadapan Yesus. Yesus mailing bahwa iman buahnya ganal lawan Yesus. Lalu Yesus memadahkan wan orang lumpuh nang itu, "Anakku, dosamu telah diampuni." Sepalih dari ahli agama nang itu sarik banar pas mendengar hal nang itu. Buahnya bepadah, "Cuma Allah aja nang kau mengampuni dosa orang." Buahnya kada tahu bahwa Yesus itu adalah Allah. Imbah nang itu Yesus bepadah wan orang lumpuh nang itu, "Bangunlah, angkatlah wadah guringmu, buliklah ke rumah." Orang nang itu langsung waras. Inya bangun berdiri, lalu maalap tilamnya. Imbah nang itu berjalan pulang. Hatinya senang banar karena telah diwarasakan tumatan garingnya.
Namun kita juga sanang banar karena Allah telah mampuni segala dosa-dosa kita, sehingga kita kawa boleh hidup nang kakal. Gambar 17, tangan nang lumpuh wan hati nang karas. Di sini kita kawa mailing Yesus berada di dalam rumah ibadat. Ahli-ahli agama juga ada di itu. Hari itu adalah hari Sabat, hari nang khusus kesan orang-orang Yahudi sembayang. Bukannya kada boleh begawe khusus hari nang itu. Hari nang itu khusus menyembah Allah aja. Di dalam rumah ibadah nang itu ada orang nang lumpuh tangannya sebelah. Para pemuka agama memperhati akan Yesus kalau inya menyembuhkan orang nang itu. Bukannya hendak menyalahkan Yesus, amun inya kada menaati hukum orang Yahudi. Karena itu Yesus betakun lawan buhannya. Menurut agama, nang apa nang boleh kita lakukan hari ini? Menyakiti orang kah atau menolong orang? Ahli agama nang itu kada hakun bepandir. Hati buhannya karas banar. Lalu Yesus bepadah lawan orang nang garing nang itu. Ulurakan tanganmu. Inya mengulurkan tangannya lalu waras. Kita memang harus memuliakan Allah, tetapi Allah berfirman bahwa kita harus mengasihi dan memperhatikan orang lain. Gambar 18, Yesus meredakan angin badai. Dalam gambar nang ini kita kaum eling Tuhan Yesus wan murid-muridnya nang ada di dalam jukung. Buhannya hendak menyebarang danau nang luas nang itu. Waktu di tengah danau, tiba-tiba datanglah angin badai nang ganal. Aing mulai masuk ke dalam jukung nang itu. In jukung hampir tenggelam. Waktu nang itu Yesus lagi guring di buritan jukung nang itu. Murid-muridnya membangunkan Yesus wan bepadah. Guru, apakah engkau kada mehirani amun kita ini hendak binasa? Yesus bangun wan bepadah wan angin badai nang itu. Beranailah, tenanglah. Imbah nang itu jua angin badai nang itu langsung ampih. Imbah nang itu Yesus betakun lawan murid-muridnya. Kenapa bubuh nikam takutan banar? Apakah bubuh nikam kada percaya lagi wan aku? Murid-muridnya sangat heran wan bepadah. Siapakah orang nang ini? Sampai angin badai pun tunduk wan taat lawan inya. Kita tahu bahwa Yesus nang itu adalah anak Allah. Kita kada usah takutan karena kuasa Yesus lebih ganal pada kekuatan alam. Lebih ganal daripada kuasa setan wan roh-roh jahat. Kita juga kawa selalu percaya wan Yesus, nang selalu melindungi kita wan memberikan damai sejahtera wan kita waktu kita mengalami banyak himpitan masalah. Gambar 19, binian nang diwarasakan Yesus. Apakah indung apang dan sanak seberataan kawa mailing seorang binian yang di tengah orang banyak nang ini? Inya itu menderita penyakit barah salawas 12 tahun. Inya mendengar bahwa Yesus kau menyembuhkan orang nang garing. Lalu inya berpikir dalam hatinya, amun aku menjapai haja bajunya, pasti aku waras. Beraranayan bibinan nang itu menjapai jubah Yesus. Imbah nang itu penyakit barahnya haloi ampih. Yesus merasakan bahwa ada kekuatan nang keluar tumatan awaknya. Yesus betakun, siapa nang menjapai bajuku? Memang ada banyak orang di sekitar Yesus. Tapi bibinan nang itu tahu bahwa Yesus sedang menakuni inya. Lalu inya sujud di hadapan Yesus sambil takutan. Inya mengisahkan kayak apa inya telah diwarasakan. Yesus bepadah lawan inya. Imanmu telah menyelamatkan ikam. Jadi buliklah dengan selamat. Yesus mengetahui hal-hal yang kita sembunyikan tempatan orang lain. Jadi datanglah wan Yesus. In percaya bahwa inya kawa jua menolong indung apang dang sanak seberataan.
Gambar 20. Anak nang mati hidup pulang. Yesus lagi dalam perjalanan menuju rumah Yairus. Yairus nang itu orang nang panting wan terhormat. Tapi anak bebiniannya lagi garing banar. Sebelum Yesus sampai di rumah nang itu, anak nang itu telah mati. Yesus bepadah wan Yairus, "Jangan takutan, tetapi percaya aja." Yesus hendak supaya Yairus percaya bahwa Yesus kawa menyembuhkan anaknya nang mati nang itu. Imbah buahnya sampai di rumah nang itu, orang-orang nang di rumah nang itu lagi menangis. Yesus cuma membawa Yairus wan bininya, wan 3 orang muridnya, masuk ke dalam kamar anaknya nang meninggal nang itu. Yesus menjapai anak nang itu lalu bepadah lawaninya, "Anak bebinian, aku bepadah lawan ikam, bangunlah." Anak bebinian nang itu bangun, langsung berjalan. Imbah nang itu buahnya memberi makan. Yesus nang itu beisi kuasa melawan kematian. Orang nang percaya wan Yesus wan bujur-bujur umpatinya, kada perlu takutan menghadapi kematian. Gambar 21. Iman orang asing. Sewaktu-waktu seorang bebinian asing datang wan Yesus. Bebinian yang itu adalah bebinian Kanaan. Inya beisi anak nang bebinian nang dirasuki roh jahat. Inya minta supaya Yesus menghandar roh jahat nang ada di dalam anak nang itu. Tapi Yesus bepadah waninya, "Aku datang gasan menolong orang-orang Yahudi terlebih dahulu. Amun aku menolong orang-orang asing lebih dahulu daripada orang-orang Yahudi, itu sama aja artinya lawan memberi makan kuyuk terlebih dahulu daripada memberi makan gasan kekanakan." Babinian Kanaan itu bepadah jual lawan Yesus. Tapi kuyuk jua mendapat makanan tumatan sisa-sisa yang digunakan oleh anak-anak. Maka Yesus menjawab inya, "Ikam beisi iman nang ganal. Ikam memperoleh apa nang ikam minta." Imbah nang itu bibinian nang itu bulik ke rumahnya, in mailing anaknya telah waras. Roh jahat telah keluar tumatan anak nang itu. Yesus nang itu sayang banar kesabarataan orang tumatan bermacam suku lawan bangsa. Yesus hendak supaya kita percaya waninya dan supaya kita bebas dari kuasa ikatan iblis. Gambar 22. Orang tuli kawa mendengar. Ada beberapa orang yang membawa seorang lakian ke hadapan Yesus. Orang nang itu telah tuli tumatan inya diranakakan, sehingga inya kada kawa mendengar in kada kawa bepandir. Yesus membawa orang nang itu keluar tumatan orang banyak. Lalu Yesus memasukkan tunjuknya ke telinga orang nang itu. Imbah nang itu Yesus meludah wan menjapai ilat orang nang itu. Yesus mailing ke langit wan bepadah ke orang nang itu, "Tabukalah." Saat nang itu jua orang nang itu kawa mendengar wan kawa bepandir dengan baik. Orang lain merasa heran wan bepandir. Yesus mula seberataannya menjadi baik. Bahkan orang nang tuli kawa mendengar dan orang nang bisu kawa bepandir. Yesus jua kawa membuka telinga kita supaya kita kawa mendengar in mengerti firman Allah. Yesus kawa memberi kita kata-kata gasan bepandir lawan Allah. Yesus kawa jua memberi kata-kata gasan kita, gasan bersaksi tentang Allah, dan jua gasan memuji Allah sebagaimana patutnya. Gambar 23. Orang picak kawa mailing. Dalam gambar nang ini kita mailing orang nang picak. Yesus membawa orang nang itu keluar tumatan kampungnya. Yesus meludah ke mata orang nang itu wan betakun lawaninya, "Apakah ikam mailing sesuatu?" Orang nang itu menjawab, "Aku mailing orang. Buahnya lagi kaya pun kayu nang lagi berjalan." Lalu Yesus menjapai pulang mata orang nang itu. Maka orang nang itu kau mailing dengan jelas.
sanang benar hatinya karena inya kawa mailing Tuhan Yesus. Kita juga senang benar karena kita telah mengenal Tuhan Yesus. Inya telah menyelamatkan kita tumatan hukuman dosa. Inya telah memberikan hidup nang kakal gasan kita. Yesus kau membuat kita mengerti firman-Nya dengan jelas. Gambar 24. Yesus berkuasa atas iblis. Ada seorang bapa yang membawa anaknya lakian ke hadapan murid-murid Yesus. Inya minta supaya murid-murid Tuhan Yesus mengusir roh jahat yang ada di dalam anak nang itu. Tapi murid-murid Yesus kada kawa melakukan hal nang itu. Imbah nang itu Yesus datang. Waktu roh jahat nang itu mailing Yesus, roh nang itu maulah anak nang itu kajang-kajang wan tagugur ke tanah. Anak nang itu bergulung-gulung di tanah, wan mulutnya sampai bebuih. Kuitan anak nang itu telah putus asa bahwa Yesus kawa menolong anak nang itu. Tapi Yesus bepadah, segalanya mungkin bagi orang nang percaya. Waktu itu orang-orang banyak mulai berdatangan dan berkumpul parak ditu. Yesus bepadah wan roh jahat nang itu, keluarlah tumataninya. Wan jangan sekali-kali masuk pulang ke dalam inya. Roh nang itu langsung keluar tumatan anak nang itu sambil berkuriak. Imbah nang itu anak nang itu langsung waras. Kada lawas nimbahan seberataan nang itu terjadi, para pemimpin agama Yahudi menangkap dan membunuh Tuhan Yesus. Tetapi saat itu juga Yesus telah melakukan mujizat yang paling ganal. Yesus bangkit lagi tumatan kematian. Yesus telah mengalahkan iblis dan kematian salawas-lawasnya. Yesus nang itu lebih ganal tumatan roh-roh wan dewa-dewa nang ada di dunia nang ini. Yesus besi kuasa nang lebih ganal daripada seberataannya. Karena Yesus nang itu adalah satu-satunya Allah nang bujur. Tuhan Yesus memberkati indung apang dan sanak seberataan.